Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuh. Sesungguhnya segala puji bagi Allah, Zat yang Tuhan yang selalu kita memujinya dan memohon ampun padanya. Na'udzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Kita berlindung dengan Allah daripada keburukan amal perbuatan kita dan keburukan sifat hati kita. May yahdihillahu fala mudhillalah. Sesiapa sahaja yang Allah beri petunjuk, nescaya tidak akan ada sesiapa pun yang boleh menyesatkannya. Wa may yudlil fala hadiyalah, dan sesiapa yang Allah sesatkan, tiada sesiapa pun yang boleh memberinya petunjuk. Ala fa'inar hadithi kitabullah, ketahuilah sesungguhnya sebaik-baik percakapan adalah Al-Quran. Wa khairul hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dan seburuk-buruk perkara adalah perkara yang diada-adakan, perkara baharu yang diada-adakan di dalam ibadah. Wa kullu muhdatsatin bid'ah, ketahuilah setiap perkara yang baharu yang diadakan di dalam ibadah, bid'ah adanya. Wa kullu dhalalatin finnar, dan setiap wa kullu bid'atin dhalalah, setiap yang bid'ah itu sesat. Wa kullu dhalalatin finnar, dan setiap yang sesat itu di neraka tempatnya. Man ya'ish minkum min ba'di fasayara fihi ikhtilafan katsira. Sesiapa sahaja di antara kamu yang hidup selepas kematianku, kata Nabi, niscaya dia akan melihat dan menyaksikan perbezaan, perpecahan yang sangat-sangat banyak. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin min ba'dil. Dan adalah kamu sentiasa berpegang teguh dengan sunnahku dan sunnah khalifah-khalifahku selepas kewafatan aku, yang mereka sentiasa mendapat bimbingan daripada Allah. Addu 'alaiha bin nawajid. Gigit oleh kamu akan sunnahku dengan gigi-gigi geraham kamu. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, sebelumnya saya ingin ucapkan ribuan terima kasih sekaligus mengucapkan tahniah, sekaligus mengajak jamaah sekalian syukur kepada Allah karena tanpa digerakkan hati kita oleh Allah, tanpa diberi pertolongan oleh Allah, kita yakin seyakin-yakinnya kita tidak mungkin berada di majelis ilmu malam hari ini. Malam hari ini kita peruntukkan masa kita di majelis ilmu, saya yakin bukan sebab jamaah ada masa. Kan?
Bukan sebab jamaah sehat, juga tidak. Kalaulah jamaah berada di tempat ini malam ini kerana ada masa, banyak orang yang ada masa tapi tak berada di majlis ilmu. Jika malam hari ini kita berada di sini kerana sehat, ramai orang sehat tak ada di majlis ilmu. Bahkan saya yakin jamaah hadir di majlis malam hari ini bukan pasal jamaah dah pencin. Saya tak percaya itu. Karena kalau orang berada di majlis bukan dah pencin, puluhan orang pencin. Dia hanya tidur, makan, tidur, makan, tidur, makan. Percayalah, bila kita berada di tempat yang diridhai oleh Allah, berjaya melakukan suruhan Allah, sekecil apapun itu suruhan, berjaya meninggalkan larangan Allah, sekecil apa itu larangan Allah, itu semata-mata kerana pertolongannya. Sehingga kita wajib mensyukuri terus-menerus mensyukuri. Orang yang sentiasa melihat akan pertolongan Allah, setiap kali berjaya melakukan suruhan, pasti tidak akan melihat amalnya. Pasti tidak akan melihat amalnya. Sebaliknya, jika orang tidak melihat pertolongan Allah, sehingga berjaya melakukan suruhan, pikirannya pasti fokus kepada amalnya. Bila orang beramal, kemudian kagum melihat amalnya, kagum amalnya, itu namanya ujub. Mungkin sebelumnya tergerak hati untuk riya. Bila riya ia berjaya elakkan, ia sum'ah. Sum'ah itu bahasa agama pada zaman Nabi. Kalau bahasa modernnya, sum'ah itu memviralkan amalan. Dan ini senjatanya. Ini sangat bahaya sekali. Ini boleh menghapuskan pahala amalan dengan sum'ah. Bila berjaya mengelak sum'ah, datang lagi adik bungsunya, namanya ujub. Ini ada 3 saudara kembar. Riya yang sulung, sum'ah nomor 2, dan ujub si bungsu. Hati-hati 3 ini. Saya ingatkan di mana-mana, dan malam hari ini sebagai ingatan saya yang kesekian kalinya, punca dan sebab kita berdosa kepada Allah, itu ada 3. Ada 3 punca kita berdosa pada Allah. Tidak banyak, puncanya 3 saja. Sebabnya 3 saja. Pertama yakni tarkul ma'murat. Kerana kita meninggalkan suruhan. Pasti dosa itu. Pasti. Apa yang Allah suruh, yang hukumnya wajib dan kita tinggal, pasti dosa. Itu nomor 1. Punca yang kedua, fi'lul manhiyat. Melanggar larangan. Apa yang Allah tegah kita langgar, pasti dosa. Nah, memahami 2 punca ini senang dan mudah. Yang ketiga ini orang sering tidak ambil berat. Punca dosa, penyebab dosa nomor 3 ialah fi'lul ma'murat, melakukan suruhan apabila, ada apabilanya. Kita buat yang disuruh, kita malah berdosa, tak dapat pahala apabila 1, taksir namanya. Taksir itu cuai.
Sama ada karena ifrad ataupun tafrid. Sama ada melakukan surah itu melebihi yang disuruh, yang diperintahkan, atau kurang dari yang sepatutnya. Itu namanya tafrid. Allah suruh melakukan ibadah, katalah 5. Karena kita terlalu rajin, buat 6. Malah dosa. Namanya ifrad. Melebihi dari suruhan. Terlalu semangat berpuasa. Hari-hari puasa, malamnya, qiyamul lail. Bahkan ada puasa sempena, ada puasa sempena Isnin, puasa sempena Selasa, sempena Rabu, solat sempena awal Muharram, sempena awal Januari, sempena tahun baru. Wah, itu terrajin solat. Malah dosa. Karena taksir. Atau kita buat suruhan kurang daripada yang sepatutnya. Allah suruh kita buat 10. Allah beri kita kemampuan buat 10, tapi kita hanya mau buat 7. Itu dosa. Allah suruh kita buat 10 perkara. Allah bagi kita kemampuan melakukan 10 perkara. Tapi kita hanya mau buat 7. Kita berdosa. Kan masih 3 yang belum kita. Lainlah kalau Allah suruh kita buat 10, Allah pula kita pula mau melakukan 10, tapi malangnya Allah hanya bagi kita kemampuan buat 7 saja. Kita buat 7 bukan karena kita tak mau buat 10, tapi karena tidak diberi kemampuan. Di situ tidak dosa. Sebab itu kalau kita melakukan suruhan kurang daripada arahannya, sedangkan kita diberi kemampuan untuk melakukannya, tapi kita tak ada kemauan untuk melaksanakannya, dosa. Punca yang berikutnya, kita melakukan suruhan apabila tadi riya, sum'ah, atau ujub. Itu dosa lagi. Melakukan ibadah sepatutnya dapat pahala. Tapi bila ada riya, atau sum'ah, atau ujub, bukan setakat tak dapat pahala, berdosa. Dan ini bahayanya. Sangat bahaya. Sedangkan akhir zaman ini sangat susah untuk mengelak diri daripada 3 penyakit penghapus amalan ini. Sangat susah. Syaratnya satu saja, ini dengan ikhlaskan Allah. Dan yang ketiga, kita berdosa karena kita melakukan suruhan, tetapi apa yang kita lakukan itu sebenarnya tidak disuruh. Kita buat benda baik yang kita fikir baik, sedangkan ia tidak disuruh. Dalam agama dikenal sebagai bid'ah, dan saking semua jamaah saya tahu kenal apa itu bid'ah. Bid'ah itu kan buat sesuatu yang diyakini oleh pelakunya sebagai kebaikan, sedangkan ia bukan disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cara berfikir agama yang paling mudah jemaah sekalian. Agama itu tidak seperti mana yang kita fikirkan itu agama. Paham ke jemaah bahasa itu? Agama itu tidak sebagaimana yang kita fikir itu agama. Bukan. Tapi agama ialah apa yang dikata oleh Allah dan apa dikata oleh Rasulullah. Itulah agama. Bukan apa yang kita fikir itu agama. Bukan. Ramai hari ini orang beragama, dia fikir itu agama. Agama bukan sebenarnya yang kita fikirkan itu agama. Sehingga buat macam-macam ibadah, macam-macam amalan, macam-macam wirid. Lalu ditanya, kenapa? Apa salahnya? Dari mana kita tahu itu baik? Jika ia bukan suruhan Allah Subhanahu Wa Taala. So itulah. Belajar adalah sangat-sangat penting. Belajar sama al-ilmu qoblal amal.
ilmu itu hendaklah dimiliki sebelum kita beramal. Itu mukadimahnya. Itu mukadimah. Mukadimah kedua. Saya ucapkan lagi sekali terima kasih. Itu mukadimah. Terima sekalian, lama sebetulnya saya punya keinginan untuk jumpa selepas bertahun kita tak bersemuka. Tanya dengan jamaah kita, yakni TFD 516. Haji Manan tanya saya, apa itu TFD 516? Wah, ini rahsia ini. Dia lah tahu, dia tahu kan? Dia tahu, Madola tak tahu. Tafakuh Fiddin yang diasaskan bulan 5 tahun 2016. Jadi jamaah yang inilah, maksudnya jamaah Ahad malam Isnin. Selama ini hanya melalui Zooming saja, Mbak ini. Ya, karena halangan-halangan. Dulu kita dapat tetamu agung yang tidak dijemput itulah, Makcik Corona itulah. Makcik Corona bertamu, ya kena sambutlah, diraikan. Artinya kita tak berjumpa. Dan Masya Allah selepas jumpa seperti ini, baru kita tahu ya, baru tidak jumpa 2-3 tahun, tengok sudah berapa ramai kawan kita yang sudah tidak boleh berkumpul. Ini pengajaran bagi saya. Baru 3-4 tahun kita tak jumpa, sudah berapa banyak kawan yang sudah berhalangan untuk sama sudah meninggalkan kita, atau sudah mungkin tidak mampu lagi nak macam dahulu. Dan boleh jadi tahun depan kita pula yang begitu. Inilah betapa singkatnya hidup. Sedangkan bekalan yang perlu kita persiapkan masih terlalu banyak. Jamaah sekalian, tanpa memperpanjang mukadimah, saya ingin mengajak jamaah sekalian malam hari ini untuk mengambil pengajaran daripada firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Ahzab, surah yang ke-33 ayat 21. Surah Al-Ahzab surah 33 ayat 21. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Terjemahannya, demi sesungguhnya adalah bagi kamu, wahai orang Islam, pada pribadi Rasulullah itu uswatun hasanah. Teladan yang baik. Uswah itu sebenarnya tidak ada terjemahan ya uswah ini. Jika teladan pun kurang tepat. Jadi uswah ini susah bahasa Al-Quran ini dialih bahasakan. Tapi kadang kita menggunakan istilah lain. Oh, Muhammad itulah idola. Oh, itu lagi jauh sekali. Nabi Muhammad adalah idola kita. Itu lagi salah lah. Idola itu apa? Idola itu kan patung ya. Daripada idol kan. Takkan Nabi Muhammad itu idol kita. Idola. Uswah hasanah bagi kita. Liman kana yarjullah, bagi siapa saja yang mengharapkan perjumpaan dengan Allah, wal yaumal akhir, dan hari akhirat kelak, wa dzakarallaha katsira, dan mengingati Allah dengan ingatan yang banyak. Baik. Yang ingin saya sampaikan jamaah sekalian, ayat ini yakni keteladanan Rasulullah. Uswah hasanah pada diri Nabi. Bila Allah sebut fi Rasulullah, fi, jamaah sekalian, dalam bahasa Arab, fi ini namanya harful ihatah. Huruf jar tapi maknanya ihatah. Ihatah itu meliputi. Ambillah contoh umpamanya, ya. Ini ada airport umpamanya, saya masukkan sakocek saya. Airportun fil jaibi.
Pasalnya epotun jahit. So, fi itu maknanya di dalam sehingga tak nampak. Nah, begitu. Diliputi kanan, kiri, depan, belakang. Jadi bila Allah SWT fi Rasulillah, mandalah kepribadian Nabi mulai pada hujung rambut hingga kaki, itulah. Duduk dan berdirinya, diam dan bergeraknya, tidur dan jaganya, itulah. Ketika Nabi jadi ketua rumah tangga atau ketika Nabi jadi pemimpin perang, atau Nabi jadi imam sembahyang, atau Nabi ketika sholat, atau apa sajalah. Semua adalah keteladanan. Jadi fi itu mengandung makna ihata. Ihata merangkumi, mencakupi seluruh. Sehingga tidak ada gerak-gerik Nabi daripada alif hingga ya yang tidak boleh jadikan uswah. Semua teladan. Bab makannya, bab minumnya, bab solatnya, bab sangat. Jadi kalau kita ingin kembali mencontohi Nabi, ya sangat luas. Kita nak ambil aspek mana? Oh, kita nak mencontohi Nabi di aspek solat, sila. Belajar kaifatus sholatin Nabi. Pahamnya? Silakan. Kita nak ingin mencontohi Nabi dari aspek apa? Umpamanya wuduknya, sila. Ada kursus. Kaifiatul wudhu Rasulullah. Ada bukunya. Dengan hadis-hadisnya. Kita ingin mencontohi Nabi dari aspek umrah dan hajinya. Kursus. Umrah ikut sunnah. Haji ikut sunnah. Silakan. Tak ada masalah. Tapi ingat. Itu hanya sebagian kecil saja daripada keteladanan Nabi yang Allah suruh kita teladani. Karena Nabi ini segala aspek kehidupannya, bahkan mulai daripada berdiri hingga duduknya, jaga hingga tidurnya, itu adalah teladan. Bagaimana Nabi tidur, apa dibaca oleh sebelum tidur. Kalau kita mencontohi Nabi, menjadikan sebagai teladan hanya dari solat, ya maknanya sedikit sekali, hanya berapa peratus agaknya. Agak-agak hanya berapa peratus, berapa persen keteladanan yang Nabi teladan kepada kita untuk kita contohi bab solat. Sedikit sekali. Ingin mencontohi Nabi dalam bab umrah, berapa peratus? Atau kalau boleh saya ringkaskan, jika kita ingin menteladani Nabi dari aspek ritual, sangat sedikit. Sedangkan yang Nabi nak contohkan pada kita untuk kita ikuti ini, semua gerak-geriknya. Mulai daripada aspek ritualnya, mulai daripada aspek sosialnya, mulai daripada aspek mistikalnya, segala-galanya. Nah, karena terlalu banyak yang kita disuruh untuk menteladani Nabi, malam hari ini jamaah sekalian, saya ingin mengajak jamaah sekalian, yakni menteladani Rasulullah, mengambil uswah Nabi dari segi akhlak Nabi. Akhlak. Dan akhlak hanya satu aspek saja ya. Walaupun hanya sebaik, cakupannya sangat luas. Kenapa saya pilih ini jamaah sekalian? Karena setelah saya membaca hadis-hadis Nabi jamaah sekalian, tentang akhlak inilah, dan juga tentang amaran-amaran Nabi dalam hadisnya. Ya Allah, yang sangat menakutkan bila Nabi bicara tentang akhlak. Sangat-sangat menakutkan. Pertama, kita yakin bahwa akhlak Nabi ini paling mulia. Itu pertama. Allah akui akhlak Nabi yang paling agung. Allah sendiri mengakui. Innaka la'ala khuluqin azim, kata Allah. Muhammad, sesungguhnya engkau ini berada di atas budi pekerti yang agung. Itu pengakuan Allah. Allah mengiktiraf Nabi ini mempunyai budi pekerti, akhlak, sopan santun, apalagi. Dan yang semakna dengannya, azim, yang sangat agung. Itu pengiktirafan Allah kepada akhlak Nabi. Boleh dilihat dalam surah Al-Qalam,
ayat 1 hingga 4 itu ada itu. Ya, Nun wal qalam, surah qalam atau surah Nun. Ya. Surah yang ke-68 itu ada tuh. Akhlak. So, Nabi adalah uswah hasanah dari aspek akhlak. Malam hari ini kita ingin mencontohi, mengikuti, menteladani Nabi akhlak dari aspek akhlak. Itu pun sedikit saja ya, tidak semua. Apatah lagi ketika Nabi ditanya oleh sahabat dalam hadis sahih riwayat Imam Turmuzi daripada Abu Hurairah, saya tidak banyak ulasan, saya bacakan hadis-hadisnya dahulu. Su'ila Rasulullah SAW, Nabi pernah ditanya, an aktsari ma yudkhilun nasa jannah. Nabi pernah ditanya oleh sahabat, apakah amalan yang paling banyak menyebabkan orang masuk surga? Ya Rasulullah, kami nak tahulah ya Rasul, amal apa yang paling banyak memasukkan manusia dalam surga? Atau orang masuk surga ini kebanyakannya pasal amal apa? Gitulah. Atau mungkin pasal sholatnya sehingga ramai orang masuk surga? Rupanya bukan. Atau mungkin pasal wiridnya yang panjang sehingga orang ramai masuk karena rajin wirid? Juga tidak. Bukan wirid tidak baik ya. Atau mungkin qiyamul lailnya? Juga tidak. Bukan makna qiyamul lail tidak baik. Tapi Nabi jawab, taqwallah wa husnul khuluq. Amalan yang paling banyak membolehkan menyebabkan orang masuk surga itu yakni takwa pada Allah dan husnul khuluq. Husnul khuluq itu maknanya budi pekerti yang mulia, akhlak yang agung, moral yang tinggi. Moral adalah segala-galanya dalam hidup. Orang yang moralnya baik, orang yang akhlaknya sempurna, budi pekertinya luhur, jaminannya surga. Jaminannya surga. Dan ini ditegaskan oleh Nabi, innama bu'istu liutammima sholihal akhlak. Hanya saja aku diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala, diutus oleh Allah jadi utusannya ini satu ya tugasku, liutammima sholihal akhlak. Untuk menyempurnakan, memperbaiki budi pekerti yang luhur. Begitu hadis riwayat Ahmad dan Bukhari dalam Al-Adabul Mufrad. Ringkas kata, dari sekian banyak tugas yang Allah amanahkan pada Rasulullah untuk disampaikan pada umatnya, satu di antara yang paling penting tugas Nabi yakni menyempurnakan budi pekerti. Bukan sholat tidak penting ya. Bahkan sholat itu pun jamaah sekalian yakni wasilah untuk memperbaiki akhlak. Sebab itu tujuan sholat tanha anil fahsya wal munkar. Kita suruh puasa, tujuannya juga untuk akhlak. Kita suruh bayar zakat, tujuan untuk akhlak. Tengok perintah zakat. Apa tujuan zakat dalam Al-Quran? Tutahhirum wa tuzakkihim biha. Supaya dengan zakat hatimu jadi bersih, hartamu jadi bersih. Bersih hati maknanya abdud dunya, hubbud dunya menjadi berkurang. So, ini akhlak. Sehingga orang yang baik sekalipun ibadahnya, orang yang hebat sekalipun ritualnya, orang yang mungkin hebat qiyamul lailnya, wiridnya panjang, lidahnya dibasahi dengan zikir, yang dilihat sentiasa Al-Quran, umpamanya lah. Sholat, yang ada sholat fardu, sholat sunat pun rajin. Dan semua ibadah ritual diterima oleh Allah, dapat pahala, hingga mati, ibadah itu tidak terbatal. Tunggu sampai di akhirat ada pahala. Dan betul sampai akhirat orang dapat pahala banyak. Sholatnya ada pahala, angkatnya ada pahala, belajarnya dapat pahala, menolong orangnya dapat pahala, memang pahala banyak. Setelah mungkin orang ini sudah mulai berkira-kira lah, sudah mulai membayangkan agaknya bilik nomor berapa di surga. Karena sudah begitu yakin masuk surga ini.
Pahala banyak. Di akhirat ada dipanggil kisos. Ada satu kawasan Jamasan, kawasan itu season terakhir itu namanya kisos. Kisos itu yakni tempat di mana Allah melakukan pengadilan untuk menegakkan apalagi balas bela. Orang yang cubit nanti dicubit, gitulah. Itu namanya kisos. Dahulu orang menyakiti orang, ya akan dibalas. Di situ ada peristiwa yang benar-benar sangat menakutkan kita. Sakit kalau kita baca hadis ini mesti rasa takut. Suatu hari Nabi bertanya, "Atadruna manil muflis?" Itu hadis Bukhari Muslim itu daripada Abu Hurairah. Kamu semua wahai sahabatku, kamu tahu tak siapa orang yang muflis? Orang yang bankrupt. Bankrupt atau bangkrut? Bangkrut lah, orang bangkrut. Bancaruta, bangkrut itu daripada bancaruta. Banca itu bangku, ruta itu hancur. Jadi karena orang yang hutang tak mau bayar hutang, kita hutang pula di tepi jalan, letak meja macam ni. Karena orang yang hutang tak bayar balik, rugi, marah yang pemberi pinjaman, ditendangnya meja bangkunya hancur. Bangku. Banca itu bangku, ruta itu hancur. Jadi bekrah lah tuh. Akhirnya bangkrut dari banca ruta. Jamaah pilih gunakan bahasa bankrupt. Tak apalah. Asalnya bangkrut. Sahabat menjawab, al-muflisu fina ma la dirham lahu wa la mata. Ya Rasul, ya jelaslah orang yang bankrupt itu orang yang tak ada harta, tak ada dinar, tak ada dirham, tak ada duit, itu bankrupt lah. Nabi kata apa? Innal muflisa min ummati, oh bukan. Orang yang muflis daripada umatku ini bukan orang yang miskin papa kedana. Orang yang muflis dari umatku jadi ya'ti yaumil qiyamah, nanti ada umatku datang pada hari kiamat menghadap Allah Subhanahu wa taala bi sholatin wa siyamin wa zakatin wa shadaqatin, membawa pahala solat, pahala zakat, pahala puasa, pahala haji, pahala baca Quran, pahalanya segunung lah. Kaya raya ini orang, kaya pahala. Tapi wayati kot syatama hadza. Masa di dunia dahulu dia pernah syatama hadza. Syatama itu maknanya mengkeji, mencela orang. Di dunia mulutnya minta maaf, mulut apa namanya? Longkang. Longkang. Mulutnya laser. Suka menyakiti orang. Hingga mati tidak minta maaf kepada yang disakitinya. Akhirnya yang disakiti nuntut bela, ya Allah, ini hambamu ini masa di dunia menyakiti aku, menghina aku, menjatuhkan harga diriku. Betul kamu buat itu? Ya Allah. Masa itu tidak ada masa untuk minta maaf. Tidak ada dinar, tidak ada dirham. Yang ada hanya pahala dan dosa. Yang ada hanya kebaikan dan keburukan. Bagaimana cara Allah mengadilinya? Allah ambil kebaikan orang. Fayukhadhu hada. Kebaikan orang yang mengumpat tadi diambil oleh Allah, lalu diberikan kepada yang diumpat atau yang dicaci. Seorang demi seorang menuntut bela. Ini dahulu memaki aku, ini dahulu merampas aku, ini dahulu menjaga aku, ini dahulu memukul aku. Cacat. Sedikit demi sedikit pahala orang diambil, diberikan kepada yang menuntut bela. Hatta idza faniyat hasanatuhu, sehingga apabila kebaikannya dah habis, sementara yang menuntut masih ramai, ukhidha min khotoyahu, diambil kesalahan atau dosa orang yang menuntutnya, lalu diberikan kepada orang tuanya. Sehingga orang yang asalnya membawa banyak pahala, pahala licin, sementara dosanya bertambah. Itulah orang muflis. Sumaturi hafinar. Kemudian dia dihuban dalam neraka. Apa pengajarannya? Orang yang rajin ibadah, sholatnya diterima sekalipun,
hajinya diterima sekalipun, tapi jika buruk sosialnya, buruk akhlaknya, boleh bankrupt di akhirat. Itulah Quran akhlak. Bagaimana kalau solatnya tidak diterima? Dahlah solatnya belum tentu diterima, puasanya belum tentu diterima, sementara akhlaknya buruk, sosialnya buruk. Ya, wa'iyadzubillah lah. Kalau udah macam itu, ya apa yang nak ini ya, itulah muflis. Dan hari ini jamaah sekalian, Allahu Akbar, mengumpat, mencaci orang, mencela orang, menghina orang, menjatuhkan nama orang, itu dah macam sunnah hidup. Macam sunnah hidup. Macam ketagih, rasa-rasanya kalau tak mengumpat sehari demam. Itu mana tu? Itu bahaya sungguh. Kita sebenarnya hidup dalam dunia yang sangat-sangat dahsyat fitnah ini. Mungkin orang merasa bersalah jika dia tinggal solat. Alhamdulillah. Mungkin orang mukmin merasa berdosa, malu besar bila mungkin didapati tidak berpuasa di Ramadan dan ditangkap. Jatuh harga dirinya. Tapi jangan-jangan ada orang Islam yang sikit pun tidak merasa malu, sikit pun tidak merasa rugi, kerana menyakiti orang lain, menghina orang lain, menjatuhkan muru'ah orang lain. Muru'ah itu bahasa Arab, bahasa Melayunya marwah. Bahasa Arabnya muru'ah sebetulnya. Marwah. Marwah lah. Harga diri. Harga diri. Wa'iyadzubillah tumadzubillah. Dan inilah, akhlak inilah yang perlu kita jaga khasnya akhir zaman ini. Ada seorang ulama kita yang belum lama meninggal, ya mas sekalian. Dan ulama ini nampaknya di fitnah luar biasa ya, kasihan ya. Ulama yang seperti itu, tapi di fitnah begitu dahsyat. Dr. Yusuf Al-Qaradawi kan belum lama meninggalkan kita. Beliau pernah berpesan lah kepada kita. Saya tertarik dengan pesanannya. Man dayya'al ikhlasa fil ibadah. Sesiapa yang telah mengabaikan ikhlas dalam beribadah. Satu. Siapa saja yang sudah mengabaikan ikhlas dalam ibadah. Tak kisahlah. Dan ingat ya, pembatal ikhlas itu tadi saya katakan, 3 tadi. Riya, sum'ah, ujub. Itu batal tu. Jamaah menolong orang, lalu jamaah mengungkit-ungkit, hilang keikhlasan. Quran yang cerita, la tubtilu shadaqatakum bil manni wal adha. Kita pernah menolong orang, entah macam mana di kemudian hari, sama ada kita tak puas balasan orang yang kita tolong, atau macam mana, kita ungkit-ungkit. Ingat tak dulu, kalau bukankan aku, habis tu ibadah tu. Kosong. Jangan fikir ada pahala. Ini karena riya. Masuk al-mannu wal adha. Sum'ah tadilah. Sum'ah itu maknanya menghibahkan, memberitahu pada orang lain yang dia buat. Takut orang lain tak tahu yang dia buat. Karena dia khawatir orang lain tak tahu yang dia buat, baru diberitahu. Itu lawan ikhlas. Saya pernah kita begini ya mas sekalian ya, sedikit saya. Ikhlas ini yakni ruh bagi amalan. Secara ringkas, ikhlas ini yakni perkara agama yang tidak perlu dibincangkan, tidak perlu diberitahukan, juga tidak perlu dipertanyakan. Cukup difahami dan untuk diri kita sendiri. Ikhlas bukan perkara yang perlu diberitahukan, bukan perkara yang perlu dipertanyakan, cukup kita pahami untuk diri kita sendiri. Tapi dalam bahasa Melayu ikhlas ini dah
Dah tak macam itu. Ada contohnya, minta maaf jika ada contoh. Katakanlah ada apa? Orang nak bagi sesuatu pada kita, hadiah ke apa itu, dia tak apalah, ini ikhlas daripada saya ikhlas bagi awak. Ini dah jadi budaya. Saya ikhlas bagi. Ikhlas itu bukan perkara yang untuk diberitahukan. Ikhlas juga bukan perkara untuk dipertanyakan. Awak tolong saya ni, awak ikhlas ke? Salah lagi itu. Akhirnya yang ditanya, ikhlas ya. Betul ke awak ikhlas ke? Jangan kan, kalau kita memberitahu orang lain bahwa kita ikhlas karena kita takut dituduh tak ikhlas, itulah tak ikhlas. Tahukah bahasa pusing-pusing itu? Saya ulangi. Kalau kita beria meyakinkan orang lain bahwa kita ikhlas, bagaimana caranya? Kita beritahu, saya ikhlas. Beria nak meyakinkan orang bahwa kita ikhlas karena kita takut dikata tak ikhlas, itulah tak ikhlas. Ikhlas ini bukan perkara untuk dibincang, diberitahukan dan dipertanyakan. Sudah lillahi ta'ala. Yusuf Qaradawi kata, bila ikhlas ini sudah diabaikan, dibuang daripada amalan, sehingga amalan tidak yang ikhlas. Wasidku fil muamalah, bila kejujuran dalam pergaulan sudah tidak ada. Berkawan sudah tidak ada kejujuran. Baik dengan orang sudah tidak ada kejujuran. Niatnya sudah bukan lillahi ta'ala. Kalau gunakan bahasa Nabi lebih keras jamaah sekalian. Ini orang punya dua lidah. Cakap pada A lain, cakap pada B lain. Ada hadisnya. Dalam pergaulan sudah tidak ikhlas, tidak jujur. Kemudian, warahmah fil khulqi. Bila kasih sayang sudah tidak ada sesama manusia. A melihat B sebagai musuh, B melihat C sebagai saingannya, C melihat D sebagai lawannya. Melihat saya Muslim tidak lagi sebagai kawan, tapi sebagai ancaman. Allahu Akbar. Yang Quran sebut dalam surah At-Taubah itu banyak tu. Salah satu ciri jamaah sekalian bahawa hubungan antara mukmin dan mukmin A dan mukmin B ini sudah tidak lagi sebagaimana yang di Al-Quran. Bila A mendengar B Muslim ini susah, bila A mendengar bahawa B ini ditimpa kesusahan, A gembira. Bila A mendengar B ini mendapat kesenangan, A pula demam. Itulah contoh bahawa pergaulan itu sudah tidak ikhlas. Maknanya senang melihat kawan susah, susah melihat kawan orang senang. Bila tengok kawan senang, dia kenduri kesyukuran. Dengar kawan berjaya, dia masuk hospital. Sama-sama Muslim. Jadi pergaulan dia sudah menggunakan apa dipanggil peraturan sepak bola sepak. Macam main bola sepak itulah. Tim A, tim B main bola sepak. Katalah kalau kita main bola sepak, tim A lawan tim B. Bila ada pemain tim A ini melakukan kesalahan, handball ke, atau buat kekasaran ke, lalu tegur oleh pengadil, bagilah kad kuning ke, bagi red card, agar tim B seronok atau sedih melihat lawannya kena buang. Tepuk tangan je mas sekalian. Melihat kesalahan orang itu padan dibuang. Iya. Memang begitu yang ditanamkan dalam pemain bola sepak. Tapi mentalitas seperti tidak boleh dibawa di tengah-tengah masyarakat Muslim. Dengar kawan susah, malah padan. Memang bila ini sudah berlaku ya masalah. Dan nampaknya memang ada seperti itu. Tidak ada sidku dalam qalb.
Wal itqan fil amal. Bila bersungguh-sungguh dalam beramal, diberi tugasan, tidak amanah, diberi pekerjaan, tidak bersungguh-sungguh. Tak ada kerja, minta kerja, dibagi kerja, cincang, punting. Tak ada itqan fil amal. Sepenuh hati. Wal ukhuwah fil alaqah. Rasa kekitaan sudah tidak ada. Bahasa saya, rasa kekitaan yang ada keakuan, ananiah namanya. Faqad dhayya'a jauharal Islam, kata Yusuf Qaradawi. Maka masyarakat yang dihuni oleh orang seperti itu sudah kehilangan mutiara Islam. Namanya Islam, namanya orang Muslim, tapi sudah kehilangan mutiaranya. Ya tidak tahu tinggal apa. Dah tak ada lagi. Keindahan Islam sudah tidak ada. Karena Islam sudah kehilangan nilainya yang termahal. Ini yang penghujung yang mungkin agak pedas. Kata almarhum Yusuf Qaradawi. Wa in tamassaka bidawahiri rusumi wal ashkal. Walaupun orang itu berpegang teguh dari segi zahir terhadap amalan-amalan Islam, solatnya rata tinggal, wiridnya panjang, kemana-mana pegang tasbih, kemana pakaiannya, macam ini. Orang panggil semua ini. Tapi bila semua tadi sudah tidak ada, pergaulan sudah tidak ada kemesraan, tidak ada kejujuran, saling cantas-mencantas, sebetulnya jauharul Islam telah tiada. Telah tiada. Walaupun mungkin dari segi zahirnya, perintah-perintah agama dilakukannya, dilaksanakannya. Itu kata Yusuf Qaradawi. Sementara kata Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam yang sekalian, lebih menakutkan sekali karena hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam banyak ini hadisnya, tapi saya pilihkan saja ya. Contohnya di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani dalam kitabnya Al-Mu'jamul Kabir, dan hadis ini dinilai hasan oleh Nasiruddin Albani dalam kitabnya As-Sahihah. Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, wa inna su'al khuluqi yufsidul amala kama yufsidul khallal asal. Sesungguhnya budi pekerti yang buruk itu dapat merusak segala amal sebagaimana cuka merusak madu. Khol itu cuka, asal itu madu. Sebagai madu boleh rusak karena dicampur dengan cuka, demikian juga amal ibadah rusak jika pelakunya buruk budi pekertinya, buruk akhlaknya. Itu sabda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Masalahnya, macam mana supaya kita sedar bahwa itu akhlak mulia, ini akhlak buruk, ini perlu ditinggalkan, ini perlu dielak, ini perlu dilakukan. Rupanya tidak mudah. Lebih-lebih lagi jika sesuatu itu sudah dilakukan oleh ramai orang dalam masa yang berpanjangan. Biasanya sesuatu itu bila sudah dilakukan oleh ramai orang dalam masa yang lama, nanti masyarakat akan anggap itu perbuatan yang baik. Sehingga ada jamaah sekalian, ya, satu amaran yang keras daripada Nabi. Imam Nasir Albani menilai hadis ini sahih daripada Abu Dar Al-Ghifari. Saya tidak tahu sama ada ini berlaku hari ini atau masih nanti, wallahu alam. Coba dengar baik-baik ya. Di dalam hadis Nabi daripada Abu Dar Al-Ghifari, baginda bersabda, hadisnya dilai sahih oleh Nasir Albani.
innakumul yaum fi zamanin katirin ulama'uhu. Sesungguhnya kamu semua, wahai sahabat-sahabatku, Nabi memberitahu para sahabatnya, sesungguhnya kamu semua, wahai sahabat-sahabatku, hidup pada zaman, hidup pada waktu, di mana ramai ulamanya. Pada zaman Nabi, yang bergerak ulama, alim, faham betul agama itu sangat-sangat ramai. Boleh katakan hampir semua sahabat itu semua ulama belaka. Maknanya tahu betul lah mana yang sunnah, mana yang bukan, mana lurus, mana bengkok, mana dosa, mana pahala. Pada zaman Nabi. Qalilun khutaba'uhu. Sedikit orang yang bercakap agama. Yang cakap agama sikit, tapi yang alim ramai. Itu pada zaman Nabi. Pada zaman Nabi. Man taraka usroma ya'rif faqad hawa. Siapa saja di antara kamu yang hidup pada zaman seperti itu, meninggalkan 1/10 saja. Meninggalkan 10%-nya saja daripada ilmu yang ada pada itu. Sungguh ia akan celaka. Meninggalkan agama, tidak mengamalkan ilmu, walaupun hanya 10% saja, celaka dia. Kenapa? Karena zaman itu zaman ilmu tersebar luas dan ilmu benar belaka. Semua tahu agama. Yang cakap agama sikit. Sebab itu siapa yang tak beramal, walaupun tak mengamalkan 10%, rugi dia. Bagaimana kalau tidak mengamalkan 50%? Lagi hancur. Nampaknya kita tidak berada di zaman macam ini ya. Sekarang betul, yang ulama ramai, yang cakap sikit. Sekarang, betul. Yang faham agama ramai, yang cakap agama sikit. Adakah sekarang adanya? Terbalik. Oh, kalau begitu sambungan ayat tadi jalan. Nabi bersabda, wayati min ba'din, dan akan datang selepas aku nanti, selepas kematianku nanti, akan tiba masanya zamanun katirin khutoba'u. Ramai orang boleh bercakap agama. Semua cakap agama. Tak kiralah ada background agama ke layak kata layak, yang penting cakap. Bahkan mengeluarkan fatwa pula tu. Lah bahaya macam mana. Walaupun kadang ayat Qurannya sama aja, standard. Ayat Quran yang dibaca standard. Standard di mana-mana itu. Tak tahulah sama Adam yang itu yang ia tahu atau tahu. Standard ayat dia di mana? Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Standard sungguh. Jadi saya kadang fikir, Quran 30 juzuk itu aja yang hafal. Ya, kalau wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin itu untuk diri sendiri, baguslah. Mereka buat tipu daya dan Allah pun membuat tipu daya. Kalau yang dibuat mereka itu dirinya sendiri, baguslah. Nanti akan tiba masa, di mana masa itu, orang yang faham agama sikit, kata Nabi. Tapi, katirun khutoba'uhu. Ramai yang boleh bercakap. Yang cakap ramai. Cakap. Sehingga masa tengok sajalah jamaah kan, saya yakin mungkin jamaah yang memang minat Facebook ke, minat TikTok ke, tengok. Bahkan ada sekarang mana guru bersanad tu sekarang mana ada sangat. Walaupun ulama dahulu berguru semuanya bersanad mas sekalian. Walaupun memang tidak wajib tapi bersanad. Dulu awak belajar di siapa? Oh, saya dulu guru saya bin. Oh, bin. Habis guru kamu belajar dari apa? Oh, daripada si. Si itu daripada D, terus daripada sahabat, tapi dari sahabat daripada Rasulullah. Jadi bersambung. Itu ada guru bersanad. Semua ulama dahulu bersanad. Sekarang mana guru bersanad? Sebab imamnya yakni mungkin Asy-Syaikh Al-Alamah
Al-Mukarram Al-Haj Muhammad Al-Gugaliyu. Jadi mana bersanad? Itu pun berlomba-lomba nak. Saya tak kata belajar di Google itu tak boleh. Tapi kalau orang menghandalkan ilmu berdasarkan Google, Allahu Akbar. Ya tengoklah akhirnya. Bahkan ada yang meremehkan sekarang ini tak payah susah-susah belajar. Sambil baring di katil pun tahu agama. Tekan aja keluar. Allahu Akbar. Sesederhana itukah agama? Enggak ya, saya tak kata itu tak boleh, tapi nampaknya madaratnya besar aja masnya. Karena tak ada pertanggungjawaban. Iya. Sebab itu orang dahulu sangat mengutamakan, coba jamaah. Ya kalau ada peluang lah, walaupun kita ini bukan pakar, sesekali lah katakanlah kita baca hadis, katakanlah Bukhari lah. Baca Bukhari, hadis ini lepas itu kita tengok sanadnya. Bukhari ini dapat dari siapa ya? Oh, daripada ini. Ini dari siapa ya? Oh, daripada ini. Ini bagian yang dipanggil sanad itulah. Dan Bukhari memastikan setiap orang yang menjadi perantara hadis yang ia terima daripada ini bersambung dan setiap orang itu amanah, thiqah, kuat ingatannya, tak melakukan dosa besar dan tak melakukan dosa kecil berterusan, tidak berbohong, baru Bukhari aku terima. Itu nama sanad seperti itu. Kita kan tidak. Sanad yang mana? Alah itu ustaz kata di macam-macam tu. You dari mana? Alah depa kata macam tu, depa kata. Sanad kita depa kata lah. Depa kata. Bahayalah. Bisa sangat bahaya sungguh. Saya tak kata itu salah 100% tidak begitu ya, jangan salah faham. Tapi inilah zaman. Oleh situ kena ada kesungguhan. Tafakuh tu kena bersungguh-sungguh. Tadabbur tu kena bersungguh-sungguh. Biar bersanad. Saya selalu menyatakan ya, mungkin yang sudah agak lama belajar saya, walaupun kadang tajuk yang bermacam-macam ya. Ya terus teranglah saya selalu ditanya, nih sudah kita ni Haji Manan selalu tak tanya gini ini Indonesia benar. Saya selalu cerita, saya tahu tafsir ini dari guru saya 100%. Namanya almarhum Profesor Dr. Samsudin, yang satu pernah katakan. Ada. Beliau dari mana? Ya beliau daripada gurunya gini-gini. Jadi saya tidak akan lari daripada yang saya sampaikan apa yang saya terima daripada guru saya dan saya yakin. Karena oh iyalah, begitu. Akhir zaman Nabi kata ramai sedikit sekali ulamanya tapi ramai yang boleh cakap agama. Qalilun ulama'uhu, sikit yang faham agama. Yang faham agama gini, sikit. Kathirun sa'iluhu, tapi yang nak tanya tak agama-agama. Macam mana coba? Yang faham agama, yang boleh jawab sikit, tapi yang bertanya agama. Apa berlaku waktu itu? Nabi kata, manistamsaka bi asri ma ya'rif faqad najah. Pada zaman seperti itu, siapa saja yang berpegang dengan 10%-nya saja, itu sudah untung. Berpegang 10%, jangan 50%. 10%. Karena terlalu sedikitnya yang benar. Yang tersebar banyak yang salah. Setelah itu kamu dapat 10% yang benar, itu pun beruntung. Masa dahulu meninggalkan 10% itu rugi. Ini hadis sahih. Kemudian kata dalam hadis yang lain disarankan kepada Ali bin Abi Thalib. Kalau disarankan pada Nabi, hadis yang kedua yang saya ingin bacakan ini, jika dikatakan kepada Nabi, hadis itu lemah. Karena hadis ini rupa-rupanya menurut tahqiq yakni hanya merupakan ucapan Ali bin Abi Thalib. Jadi bukan daripada Nabi. Apa yang diucapkan oleh Ali bin Abi Thalib? Innakum asbahtum fi zamanin katsirun fuqahu. Ya, pada hari hampir sama dengan yang diucapkan oleh Nabi tadi. Kamu hidup pada zaman di mana ramai orang yang paham agama, sedikit yang bercakap agama. Sedikit yang bertanya, ramai yang boleh memberi jawaban. Al-amalu fihi khairun minal ilmi. Beramal pada masa itu lebih baik daripada mencari ilmu. Beramal pada zaman Nabi lebih baik daripada belajar. Kenapa?
Karena ramai orang yang tahu mana betul, mana salah. Beramal lebih baik dari cari ilmu. Akhir zaman nanti akan datang, akan tiba masa, sikit orang yang paham agama, ramai orang yang bercakap agama, sikit orang yang boleh menjawab, memberi jawaban agama, ramai orang yang bertanya tentang agama. Wal ilmu fihi khairun minal amal. Pada zaman seperti itu, mencari ilmu lebih baik daripada beramal. Lebih baik daripada amal. Ingatan-ingatan seperti ini jamaah sekalian memberikan kita peringatan yang sangat tegas betapa tidak mudahnya hidup akhir zaman. Lebih-lebih lagi jika yang tahu ilmu tadi tidak amanah. Nah, inilah yang ibarat Yusuf Qaradawi, yang tahu ilmu tadi mensia-siakan, mengabaikan keikhlasan. Tidak ada adab budi pekerti. Melihat sesama muslim sebagai lawan. Habislah. Yang tahu agama pun melihat saudara muslim sebagai lawan. Kata Yusuf Qaradawi, ya itu sudah jahanam lah. Kalaupun ada yang tahu ilmu, yang ada ilmu, tahu agama, itu pun akhlaknya rendah. Macam-mana? Kebanyakannya tak tahu agama. Yang tahu agama, akhlaknya rendah. Sehingga agama seakan-akan menjadi barang ya mainan. Begitu mudah sekali berubah-ubah dalam berfatwa, dalam beragama, ya ikut apa yang dia maukan. Dan ini diberi amaran yang sangat keras. Saya ada bukunya jamaah sekalian. Nama buku itu yakni I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Tajuk bukunya, kitab itu. Jamaah boleh beli lah, mungkin dah ada terjemahannya. Dikarang oleh Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Terjemahan Melayunya, I'lamul Muwaqqi'in itu maknanya peringatan, amaran bagi orang-orang muwaqi'. Muwaqi' itu daripada kalimat iqa'. Iqa' itu makna signature. Signature, tanda tangan. So muwaqi' makna orang yang kerja dia, yang profession dia, yakni menandatangan lah tu bubuh tanda tangan lah. Siapa dia? Orang yang profession dia bubuh tanda tangan. Rupanya dalam buku itu ditujukan kepada mufti-mufti. Berat ya sekalian. Ada buku agak tebal, isinya peringatan yang keras daripada Ibnu Qayyim kepada pemberi-pemberi fatwa. Kan pemberi ini orang yang ini ya, fatwa nanti akan dihibahkan dan akan diikuti. Ya, sudah dapat apa misalnya? Apa namanya itu? Kalau orang sudah bubuh tanda tangan, mana sudah endorse lah. Pembubuh tanda tangan. Sangat keras, mas sekalian. Jadi, dan saya kira putri-putri kita pasti itu membacalah kitab itu. Sangat. Dan diharapkan nanti orang yang suka berfatwa itu baca kitab itu. Amaran beliau sangat keras. Ya mas sekalian, pada zaman Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, ini sebagai satu contoh ya, kesilapan orang berpendapat dalam agama, mana berfatwa lah. Kesilapan orang dalam memberikan pendapat dalam agama, dan pendapatnya itu diterima oleh orang ramai, karena orang ramai yakin yang berpendapat itu orang alim. Ya, kalau dalam bahasa yang agak kasar lah. Yang berpendapat itu orang yang dipanggil ustaz. Panggil ustaz. Dan yang bertanya orang awam, pastilah yang pertama yakin bahwa pendapatnya betul kan? Kan sudah dipanggil ustaz. Panggil ustaz. Itu risikonya dipanggil ustaz. Ya salah dia kenapa kemana pakai jubah dan serban. Guru saya dahulu mengajar saya, nanti kalau kamu rasa-rasa
tidak selesa hidup, ya pakailah menurut apa yang kamu suka. Berpakailah kan, berpenampilan kamu sesuai dengan apa yang kamu inginkan, asal tidak melanggar syarak. Kata pesanan guru saya. Maknanya kalau kamu berpakaian, berpakaianlah asal tidak melanggar syarak. Mau pakai seluar ke, pakai t-shirt ke, pakai surajit, kan jangan nanti mentang-mentang katakanlah kamu nanti sudah dipanggil Pak Kiai, lalu kamu memaksa diri kamu untuk berserban kemana-mana. Itu guru saya berpesan tuh. Jangan hanya karena kamu dipanggil Pak Kiai oleh masyarakat, lalu kamu merasa perlu berserban kemana-mana. Sedangkan kamu sebenarnya tidak selesa pakai serban. Itu bahaya tuh jemaah sekalian. Dan lebih-lebih lagi, bila kamu sudah ditanya, kamu mesti boleh jawab. Sebab kamu akan malu kalau tak boleh jawab. Karena masyarakat sudah terlanjur memanggil kamu Abuya. Tengok. Lalu, kata guru saya itu, kalau gitu nanti kamu pakai apa saja supaya kamu tidak dipanggil Ustaz. Kalau kamu tidak dipanggil Ustaz, karena penampilan kamu pakai surajit, pakai topi koboi, senang. Kalau kamu nanti ditanya dan kamu menjawab, dia tak percaya, tak apa, kamu tak ada bebanan. Dia menolak, kalau pendapat kamu betul, dia menolak, dia salah. Dan jika pendapat kamu dianggap salah oleh dia yang lebih pandai, kamu pun tidak akan hilang marwah. Kan kamu tidak dipanggil Ustaz. Coba kalau sudah terlanjur dipanggil Ustaz. Apalagi dipanggil sebagai ahli panel. Wah. Aku ini dipanggil Ustaz. Jadi ahli panel. Ada soalan mesti jawab. Akhirnya tidak ada soalan yang tidak boleh jawab. Walaupun, ya menurut saya. Mana agama menurut saya? Sering tak kita dengar macam itu. Menurut saya, bahwa mungkin agama itu menurut Allah dan menurut Nabi, bukan menurut saya. Nak jawab, sebenarnya saya tak yakin. Tapi kalau tak jawab, apa kata orang? Dahlah saya dipanggil Ustaz. Jadi ahli pandai pula. Itu berat ya mas sekalian. Sangat berat. Ya mungkin karena mungkin ada yang seronok ya. Ya terpaksa penampilan yang sesuai dengan gelaran yang diberikan. Barangkali tak apalah, itu masing-masing. Tapi saya ingin sampaikan betapa bahayanya jawaban tentang agama yang ternyata salah dan terlanjur dipercayai oleh yang bertanya dan diamalkan, itu sangat bahaya. Ceritanya begini, ini boleh dalam kitab Sunan Abu Daud. Hadisnya sahih. Daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma. Saya bacakan apa adanya dahulu ya. Kharajna fi safarin. Kata Jabir. Suatu hari kami sedang keluar bepergian. Fa asaba rajulan minna hajarun fasajjahu fi ra'sihi. Tiba-tiba salah seorang daripada kami dalam pergian itu ada seorang yang tertimpa batu. Ada batu jatuh dari apakah bukit menimpa kepala dia. Fasajjahu, lalu mencederakan, melukai kepalanya. Terluka kepalanya, keluar darah. Tumah talama, tak macam mana sahabat yang terluka kepalanya keluar darah ini, malam hari itu dia tidur dan dia ihtalama. Ihtalama itu maknanya bermimpi. Ya, bermimpi orang dewasa lah, bermimpi orang dewasa. Tak tahulah sahabat ni mimpi ya kerja. Bermimpi yang menjaga dia hadas besar. Mereka hadas besar maknanya kena wajib mandilah pagi hari, kan? Wajib mandi. Fasa'ala ashabau, lalu sahabat ni bertanya pada kami semuanya. Hal tajiduna li rukhsatan fit tayammum? Wahai kawan-kawan sekalian, saya sedang hadas besar. Dan kita ni sekejap lagi nak sembahyang subuh. Menurut kamu, orang seperti saya yang kepala terkena batu, sekarang terluka dah mula ni, orang seperti saya ini ada rukhsah tak? Ada keringanan tak? Maknanya bolehkah? Tak payah mandi besar, walaupun saya hadas besar, tapi dengan tayamum saja. Boleh tak? Dengan tayamum. Sebab tayamum,
Akhirnya jemaah sekalian, sebagai pengganti wudu pun boleh, sebagai pengganti mandi hadap besar pun boleh juga. Jadi orang ni tanya, boleh tak aku ni tak payah mandi sebab kepala aku ni cedera dah dan terluka. Dengan tayamum aja boleh tak? Apa kata sahabat? Ma najidu laka fursatan wa anta taqdu ala ma. Ya, kami semua sekata, sepakat, berpendapat tidak ada rukhsah bagi engkau. Orang seperti engkau ni belum layak, belum boleh tidak mandi. Kamu mesti mandi sebab kamu ada besar. Air pun ada. Tak boleh tayamum. Mana tak ada keringanan, tak ada rukhsah. Fakta salah, karena itu pendapat yang diberikan. Kawan yang tercedera tadi, mandi besar lah. Karena dia ada besar, mandi besar. Lah mandi besar pula, tak tahulah basuh kepala. Kepalanya berlubang. Mungkin ada pasir, ada apa-apa. Ya, dengan takdir Allah Subhanahu Wa Taala meninggal. Kawan tu meninggal lepas mandi besar. Falamma qadimna ala Madinah, biro bidzalik. Setelah kami balik ke Madinah, kata Jabir bin Abdullah, kami sampaikan peristiwa ini kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kami sampaikan pada Rasulullah. Ya Rasulullah, masa itu ada sahabat kita yang sedang tercedera, kepala tercedera. Lalu dia tanya pada kita, boleh tak dia tayamum? Kita kata tak boleh, pasal mandi. Lalu dia mandi dan mati. Apa Nabi kata? Qatalahumullah. Kamu telah membunuh dia. Dan Allah akan melaknat kamu. Nabi salahkan kepada orang yang bagi fatwa ini. Kamu telah membunuhnya. Dan Allah akan murkai kamu. Dia kata, kamu tak boleh mandi. Kamu tak boleh tayamum. Kamu kena mandi. Kan itu jawaban dia. Kemudian dia melakukan fatwanya. Dengan mengamalkan fatwanya, ia mati. Nabi kata, nih, yang bagi fatwa macam itu adalah membunuhnya. Tengok. Fatwa yang salah, yang menyebabkan orang yang fatwanya mati, itu Nabi kata, itu telah membunuhnya. Sama dengan membunuhnya. Ala sahalu idlam ya'lamu, kenapalah kamu tak tanya dahulu? Benda seperti itu kamu kena tanya kepada yang tahu. Fa inna masyifa'ul ayyi as-su'al. Karena sesungguhnya penawar, penyembuh kejahilan itu adalah bertanya. Bertanya. Innama kana yakfi ayatayam ma yasra ayasiba saka musala jurhi qiratan tu yamsu alaihi wa sa'iru jasadi. Sebenarnya memadailah bagi orang tadi tayamum saja. Tayamum lalu disapulah di atas dengan tangan yang basah di atas lukanya. Kemudian dibasuhlah anggota yang lain. Jangan dibasuh, disiram air termasuk kepala yang luka. Tengok. Nabi mengatakan orang yang memberi fatwa tadi telah membunuhnya. Wahai pasti niatnya tidak membunuh. Itu akibat fatwa yang salah. Menyebabkan kematian orang mengamalkan itu dihukum oleh Nabi. Bukan dapat pahala, dihukum membunuh. Sekarang macam mana jamaah sekalian? Kalau kita sikit-sikit menganggap orang Islam ini sudah tidak Islam. Hanya karena berbeza baju, kita menganggap orang Muslim yang lain yang tak sama baju dengan kita, ahli neraka. Coba macam mana? Kemudian akhirnya bergaduh. Coba bayangkan. Barangkali itu yang berlaku di negara-negara luar, yang di Afghanistan, yang sampai sekarang siapa yang naik pasti ada yang melawannya dan saling bunuh. Yang di sini nak melawan yang ini, yang siapa di Afghanistan tengok yang sama-sama Muslim dan peliknya sama-sama Sunni. Macam mana sama-sama Sunni boleh berperang hingga membunuh? Semasa berperangan, katalah ada pembatas, ada bukit begitu. Tentera di sini nak memerangi, lawannya sebelah bukit sana. Sebelum perang, malam hari dia tahajud. Menangis, saya mohon pada Allah agar Allah tolong dapat mengalahkan musuhnya yang di sebelah bukit. Yang juga seorang Muslim.
Musuhnya yang Mesir sudah bukit pun malam masa sama juga sedang tahajud, menangis-nangis mohon pertolongan pada Allah. Coba macam mana? Kedua-duanya mohon pertolongan pada Allah nak menghancurkan lawannya yang dianggap sudah tidak seagama dengannya. Maha suci Allah daripada bingung. Maha suci Allah bingung. Kalau Allah bingung macam mana yang nak? Macam mana ni? Ini sembah aku, minta tolong pada aku, dapat mengalahkan yang itu. Ini sembah. Itulah yang saya di awal-awal tadi. Bila agama itu dia fikir sebagaimana yang dia fikir. Agama bukan sebagaimana kita fikirkan itu agama. Agama itu apa kata Allah. Ad-dinu ma qallahu Allah wa ma qallahu Rasul. Agama itu apa yang Allah kata, apa yang Nabi kata. Tidak, bukan salah Islamnya. Yang ini mungkin kesilapan kita memahami Islamnya. Ini contoh yang paling teruk sekali dalam menteladani Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi ini berapa kali dia sekalian diminta izin oleh Umar. Berapa kali Umar minta izin pada Nabi untuk membunuh orang munafik yang terang-terang munafik. Yang kisnya berkali-kali diceritakan dalam Al-Quran, yang kisnya berkali-kali menyebabkan turunnya Al-Quran. Surah Munafikun itu, turunnya jamaah sekalian, itu berkaitan dengan ketua munafik. Yang cucu si Salul. Kalau jamaah susah nak mengingat, ketua munafik itu cucu Salul. Senang aja. Cucu si Salul. Namanya Abdullah. bin Ubayy bin Salul. Kan cucu Salul. Itu ketua munafik itu. Puluhan ayat dalam Al-Quran diturunkan Allah berkaitan dengan kes dia. Maknanya kemunafikannya dah pasti. Quran sebut. Umar berkali-kali minta izin kepada Nabi. Kalau Nabi bagi isyarat, iya saja, bagi green light aja, dibunuh itu cucu Salul. Tapi karena Nabi ini tidak diizinkan oleh Allah membunuh orang munafik yang walaupun terang-terang munafik, sebaliknya Allah suruh Nabi memperlakukan munafik yang terang munafik sebagai orang Muslim dari segi zahir. Ya, Umar hanya bengke aja lah. Bahkan kalau bagi isyarat dengan kenyitan mata pun dipenggal lahir itu orang. Itu konflik munafik tu dan tempatnya di neraka paling bawah. Itu pun oleh Nabi masih diperlakukan oleh orang Muslim. Bayangkan. Sekarang ni ya Allah ya Tuhanku, sesama Muslim ya Mas sekalian. Sesama Muslim. Kita tutup pintu baginya untuk masuk surga. Kita buka pintu seterusnya untuk neraka. Ini akhlak apa yang ada di sini? Inilah yang saya katakan agak-agaklah. Kalau kita sedikit jujurlah sama sekalian. Agak kalau Nabi ini katalah bangkit hari ini dan melihat keadaan umatnya cuma agaknya sedih ke happy aja. Seronok aku tengok umatku. Bagus ya. Ditera dia. Nangis ya mas sekalian. Itu belum seberapa. Ketika cucu Salul mati ya mas sekalian. Mati. Nabi ingin menziarahinya. Ingin mengantar ke tanah kuburannya. Dan selepas kematian cucu Salul, anaknya yang mana Abdullah. Anak dia namanya Abdullah. Abdullah Ji'ar lah. Sebab bapaknya Abdullah. Bapaknya Abdullah. Punya anak namanya Abdullah. Abdullah Ji'ar lah. Jadi Abdullah bin Ubayy bin Salul. Jumpa Rasulullah. Ya Rasulullah. Minta bahasa mudahnya. Mintalah jasa baik Rasulullah. Minta ihsan Nabi agar Nabi menyedekahkan sehelai baju Nabi untuk dijadikan kain kapan ayahnya yang meninggal. Ketua munafik itu semasa mati, kain kapan dia tu jubah Nabi yang sekalian. Bayangkan. Orang munafik confirm masuk neraka di jahanam paling bawah, matinya dibungkus di kapan dengan jubah Nabi. Tapi tidak memberi apa-apa manfaat di akhirat. Percuma Nabi bagi itu. Karena yang meminta anaknya. Anaknya seorang Muslim. Kita mungkin baru nak melihat, mungkinlah. Kalau itu benar, nak mungkin melihat selai janggut Nabi pun kan terpaksa terbang jauh kan.
Berapa kosnya untuk dapat melihat janggut Nabi? Ini ketua munafik dibungkus, dibalut dengan jubah Nabi. Begitu akhlak Nabi kepada orang munafik sekalipun. Apalagi pada saudara muslim. Itu semasa hidup ya, di akhirat itu urusan Allah. Allah bagi tahu di neraka paling baik ya, paling bawah. Tapi di dunia Nabi tetap diperintah Allah memperlakukan sebagai orang muslim dari segi zahir. Maksud saya, kalaulah akhlak Nabi masih mampu melakukan orang munafik sekalipun sebagai orang muslim dari segi zahirnya semasa di dunia, bagaimanalah kita tidak mampu melakukan saudara muslim sebagai saudara kita? Yang kata Yusuf Qaradawi, kekitaan yang Nabi kata kal jasadil wahid, seperti mana tubuh badan yang satu. Mungkin beza selera tak mengapa. Selera makan berbeza, sila. Berbeza keinginan warna baju, silakan, tak ada masalah. Saya suka naik basikal, awak suka naik apa, motosikal, sila. Itu hak asasi manusia. Tapi kan Allahu Akbar. Kan persamaannya terlalu kuat, ikatan terlalu kuat. Sama-sama bertuhankan Allah yang Maha Esa, sama-sama bernabikan Nabi Muhammad SAW, sama-sama berrukun iman yang 6, rukun Islam yang 5. Jadi kalau itu dikurbankan, seperti mana hadis-hadis Nabi dan juga disimpulkan oleh Yusuf Qaradawi, maka kita sudah kehilangan jauharul Islam. Mutiara Islam sudah kita buang. Walaupun mungkin kita masih tampil seakan-akan orang Islam yang baik, wiridnya masih bagus, solatnya tak tinggal, sikit-sikit mungkin baca astagfirullah, astagfirullah, masya Allah, masya Allah, masya Allah. Mungkin. Tapi kalau tanya Yusuf Qaradawi, tak ada. Gambar saja. Ini yang saya katakan sebagai akhlak Nabi yang perlu kita tegakkan. Itu sedikit saya yang sekali ya. Sebab saya katakan keteladanan Nabi sangat besar sekali. Nabi belum kita belum cerita tentang kutukan Nabi kepada orang yang punya dua wajah. Kalau bahasa sekarang apa? Dzul wajhain itu maknanya orang punya dua wajah. Kalau bahasa sekarang? Talam dua muka. Talam dua muka ke apa? Talam sebenarnya memang dua ya mukanya atau satu. Kalau talam dua muka mana bukan talam. Ya, talam dua muka itu istilah Nabi itu. Itu dalam Muslim tuh. Dalam hadis Bukhari ada. Dalam Sahih Muslim ada. Ini saya kutipkan betul-betul tadi baru tengah hari tadi saya kutipkan hadis ini. Dalam Sahih Bukhari nomor hadisnya 3304. Dalam Sahih Muslim nomor hadisnya 2526. Daripada Abi Hurairah. Inna syarran nasi dzul wajhain. Seburuk-buruk manusia. Manusia yang paling buruk sekali. Bukan yang buruk, paling buruk. Mana dah? Buruk yang paling maksimum lah tuh. Apa buruk yang paling maksimum tuh? Mana ya dah. Dah. Kalau bahasa anak muda apa tuh mana ya? Yang paling buruk. Ya buruk gila lah, buruk gila. Dzul wajhaini. Orang yang mempunyai dua wajah. Dalam dua muka ya. Apa maksudnya? Alladzi ya'ti haula biwajhin. Orang yang menjumpai orang ini dengan muka seperti ini, cakap seperti ini, penampilan seperti ini. Tapi jumpa orang lain pula berbeza 100%. Mana nih pagi lain, petang lain, siang lain, petang lain. Ini nama dzul wajhain. Orang yang punya dua wajah. Baru semalam cakap lain di hadapan orang lain. Karena mungkin masih merasa sama kepentingan dengannya. Hari ini tukar, lain pula. Menakutkan sungguh. Orang seperti Nabi di akhirat, Nabi kata apa? Maka adalah wajhani di dunia. Siapa saja orang yang punya dua wajah di dunia, kana lahu yang fi lisanan. Di akhirat nanti orang yang punya dua lidah.
lidahnya bercabang. Minar daripada api neraka. Subhanallah. Subhanallah. Inilah yang perlu kita jaga. Jadi mana ada nilai iman seperti itu. A dan B hari ini, wah, kamjengnya luar biasa. Ya, namanya kawan. Pastilah. Tah macam mana begitu A sudah tinggalkan B, jumpa C, wah, dikutuknya setengah mati. Wah, ketika kawan dengan B, D itu yang jadi mangsanya. Saat kawan dengan D, kenapa jadi? Kenapa begitu? Perubahannya begitu ketara. Pagi lain, petang lain, esok lain lagi. Nabi telah peringatkan kita 14 abad setengah yang lalu. Ini akhlak yang paling rusak. Etika yang paling bobrok, moral yang paling bejat. Kalau bahasa kami dahulu. Ini merupakan kebubrukan akhlak, kebejatan moral yang paling dasar dalam agama. Dalam agama. Karena kesan buruknya luar biasa. Saya ulangi, kita tidak harus jamaah sekalian, kita mesti menjaga diri kita, menyelamatkan diri kita. Karena nanti di akhirat pertanggungjawaban itu nafsi-nafsi. Dosa yang dilakukan oleh ramai orang di dunia, dosa yang sama, pelakunya ramai, satu kumpulan, nanti pertanggungjawaban di akhirat nafsi-nafsi, bukan jamaah. Di akhirat mana ada hisab secara jamaah. Mari ini karena dosanya sama secara berjamaah aja. Hisabnya nafsi-nafsi. Tidak secara berjamaah. Walaupun semasa dunia dia dosa berjamaah. Ada kan dosa berjamaah. Dosa berjamaah. Jadi kalau dosa berjamaah, nanti bertobatnya semuanya berjamaah. Dahulu ada di Indonesia ada istilah apa namanya? Karena ini sudah dosa peringkat kebangsaan, maka kita mesti melakukan satu upacara taubat peringkat kebangsaan. Kalaulah ada istilahnya, ada peringkat kebangsaan, mesti ada upacara taubat peringkat kebangsaan. Karena dosa itu sudah peringkat kebangsaan. Ya kena begitu kan? Ya kalau tidak, macam mana? Jamaah sekalian, seperti masa kata tadi, ini hanya obrolan petang ya, untuk mengisi masa. Ini tentu sangat tidak teratur. Apa yang saya tulis itu pun hanya tadi selepas zuhur tadi saya tengok-tengok dan saya kutipkan, sangat tidak teratur. Sebetulnya saya ingin menyampaikan secara putaran pertama apa kata Allah, lalu dibenarkan oleh Nabi, lalu dibenarkan oleh sahabat, lalu dibenarkan oleh kata tabi'in, yang terakhir dibenarkan oleh penyair. Itu sebenarnya susunannya, sepatutnya. Jadi rupanya ada tajuk yang sampai itu, Allah kata begini, Nabi membenarkannya, sahabat mengiyakannya, di kalangan tabi'in pun mengaminkannya, rupanya penyair Arab pun setuju. Tentang yang saya katakan tadi, Dzul Wajhain. Jadi sebenarnya begitu. Jadi ya, ini bukan hanya Allah saja yang menganggap itu dosa besar, hatta penyair pun menganggap itu perbuatan yang keji. Yang keji. La khaira fi wudi mri'in mutalawwin hulwul lisan wal qahu yatalhab. Tidak ada kebaikan sedikit pun bagi kecintaan seseorang yang berpura-pura. Mutalawwin itu mana berwarna-warna. Apa orang yang suka tukar warna itu? Binatang yang suka bertukar warna itulah. Duduk di pokok hijau, warna hijau, pokok putih, warna putih. Apa nih? Setupak. Tumpah, sumpah. Apa kan namanya itu? Tak tahu. Saya panggil namanya bunglon. Bunglon namanya. Kan tukar-tukar. Tak ada kebaikan sedikit pun pada diri seorang yang mencintai, yang sikapnya mutalawin. Mutalawin itu tadi bertukar-tukar warna. Hulwul lisan, ucapannya manis luar biasa, didengar oleh pendengarnya. Wa qalbuhu yatalahab, tapi hatinya membara. Ucapannya manis, tapi hatinya membara. Yalqaka yuksim anahu bika watik. Bila berjumpa dengan engkau, dia sanggup bersumpah bahwa dia adalah teman karib engkau, teman setia Anda. Tapi wa idza tawaro angka
fahuwa aqrab. Tapi bila dia sudah berpisah, meninggalkan kau, di belakang kau, ia adalah ibarat kala jengking yang menunggu untuk menyengat. Itu penyair yang kata, bukan Nabi itu. dan syair itu setelah saya kaji jangan, Masya Allah, dia cerita tentang gejala fenomena masyarakat yang berlaku pada saat penyair itu hidup. Nampaknya kita hidup pada zaman yang memang tidak aman, penuh kepura-puraan, penuh kepura-puraan. Jumpa manis, tapi di belakang berubah jadi kala jengking yang menunggu peluang untuk menyengat. Mana nak selamat? Itu menunjukkan adanya dekadensi moral yang sangat parah, istilahnya. Ya? Keburukan moral yang sangat parah sekali. Yang sekalian, itulah obrolan malam hari ini. Kurang lebihnya mau dimaafkan. Sekali saya ucapkan ribuan terima kasih. Tapi yakin dan percayalah, jamaah keluar daripada rumah, berjalan hingga ke tempat ini, itu kata Nabi, man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji. Siapa yang keluar dari rumahnya niatnya mencari ilmu, maka ia statusnya fi sabilillah sehingga dia balik ke rumah. Maksudnya apa? Ini bukan menakut-nakutkan ya. Ini bukan menakutkan. Jika sekiranya, ingat ya, bukan menakut-nakutkan. Jika sekiranya ajal kita katalah tiba saat sekarang di sini, jamaah mati syahid. Bukan menakut-nakutkan, sekarang contoh. Tapi bila nanti sudah balik sampai rumah, dah tak mati syahid lagi lah. Itulah maksudnya. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahalallahu tariqan ila jannah, dalam hadis Nabi yang lain. Siapa yang keluar, masuk sebatang jalan, lalu mengikuti jalan tersebut karena nak mencari ilmu, maka Allah mudahkan laluannya ke surga. Artinya tidak sia-sia begitulah. Tidak sia-sia. Tapi ya janganlah karena ingin mati syahid nanti nak balik walaupun 20 menit dah sampai, pusing sampai Seremban supaya manalah tahu nanti. Tak perlulah, tak perlu. Jadi insya-Allah jika niat kerana Allah SWT dan saya yakin kerana Allah, ada pahala di sisi Allah dinilai oleh Allah Subhanahu. Itu yang sah. Insya-Allah bila kita sentiasa dinilai Allah, apatah lagi jaminan Nabi jelas. Majlis ini jemaah sekalian tengah dilindungi, dikepung oleh malaikat dan malaikat kata ghasyiyatuhumul malaikah. Malaikat mengembangkan kepaknya dan menaungi tempat ini. Jadi saya tidak khawatir. Saya tidak khawatir karena sekarang ini rumah saya dipagar oleh malaikat. Patut jamaah yang iri dengan saya. Yang patut iri jamaah saya, syukur. Kalau jadikan macam malaikat ni, sudah selamatlah. Tak ada. Tak payah khawatirlah. Tak payah khawatir. Itu jaminan Nabi itu. Bukan itu saja. Allah beritahu pada malaikat, wahai malaikat, ashadtukum. Aku jadikan kamu saksi. Aku saksikan olehmu. Qad ghafartu lahum. Aku Tuhan sekalian alam telah mengampunkan dosa-dosa orang yang ada di masjid semuanya. Jangan khawatir. Dahlah kita fisabilillah. Bila tiba ajal mati syahid, malaikat pula jadi bodyguard kita. Dosa kita selama di masjid diampun oleh Allah. Kurang apa lagi? Ya, adapun jika umpamanya lutut lenguh, itu biasalah. Lutut lenguh biasalah. Mengantuk, itu benda kecil lah. Itu benda kecil. Jangan lihat itu. Lihatlah yang Allah Akbar, Nabi macam itu. Sebab bagi saya, kalau kita membaca hadis-hadis targhib, ialah baca hadis hukum perlu, hadis akidah perlu, hadis syariah wajib, hadis akhlak, coba baca hadis-hadis targhib. Hadis-hadis yang berisian galakan untuk kita beramal. Pasti kita rasa berbunga-bunga hati kita. Iyalah, Masya Allah. Buat amal sikit, tapi bayangkanlah, duduk aja di sini, duduk aja. Dosa kita diampun, walaupun sambil mengantuk. Tak apa, tidak mengantuk. Lenguh itu pahala. Iya. Lenguh di majlis ilmu, itu pahala. Itu hadisnya baru saya baca pagi tadi. Dalam kuliah saya di grup Nuh Foundation. Saya bacakan itu. Lenguh lutut ketika masih itu adalah penghapus dosa. Ya. Penat
itu penghapus dosa. Syaratnya kita dimasukkan. Tapi kalau lenguhnya kita shopping, bukan penghapus dosa lah. Penghapus dosa lah. Itu hadis Nabi dan dia boleh juga lihat dalam surah At-Taubah. Ada itu. Dalam surah At-Taubah ada. Jadi Quran kata begitu, Nabi membenarkannya, tak puas macam mana. Macam mana kita nak ragu. Jadi bila kita baca hadis itu, kita semangat gitulah akhirnya. Jadi semangat. Jadi semangat. Jadi tidak akan rugi insya-Allah. Itu saja. Jadi kurang lebihnya mohon dimaafkan. Mudah-mudahan silaturahmi kita berkekalan. Mari kita dengan bacaan Al-Fatihah dan surah Wal-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi wal 'asr innal insana lafi khusr alladziina aamanu wa shalihat tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dipersilakan di bawah dulu. Boleh ngopi dan boleh ngeteh. Boleh ngopi dan boleh ngeteh.